15 abantu ababulelwe sisifo sekholera kuzakuthi kangoku. Coming into this final, I mean, look, we have an opportunity to rectify that. We have an opportunity to play another final with this group. Abadlali be-Orlando Pirates bathi kuzakuqhawuka unobathana umdlalo wamagqibela kankqoyi we-Nedbank Cup. Uvuselele ingxoxo-mpikiswano umfanekiso oshicilelweyo ojikeleza kumaqonga onxibelelwano obonisa iBhayibhile nomnqamlezo zitshiswa kwingingqi yase-OR Tambo eMpuma Koloni. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Urhulumente uthi wenza ngako konke okusemandleni ukuthintela ukunwenwa kwesifo ikholera nesiqhamuko eHammanskraal kumantla ePitoli. Isebe lezempilo liqinisekise ngabantu abali-15 kuquka abantwana ababini ababhubhe ngenxa yesi sifo sizalwa ngamanzi eHammanskraal. Kusenjalo bathandathu abantu abaqinisekiswe njengabosulelwe ikholera kwiphondo iFreystata. Ingcali yezempilo isilandela emva ngentsukaphi yesisifo sekholera nokokuba sintoni siqhambuka kanjani ebantwini. Ikholera lena ibangelwa intsholongwane. Ithi le ntsholongwane ke yakube mhlawumbe kufanele amanzi aselwa luluntu adibana le ntsholongwane ize ngoyinwele ngolo hlobo eluntwini. Njalo nokutya okuthe mhlawumbe ukutya oyisikutyayo khange sikuhlambisise ingakumbi ii-veg ne-fruit kanti zibe zithe zangoliseka le ntsholongwane yekholera uyakwazi uyifumana ikhona nangolo hlobo. Okanye abantu abazihlambi izandla okanye kuthiwa yi-hygiene okanye mhlawumbi abanazo i-toilet apho bahlala khona. Umnumzana Neti usinika iimpawu zomuntu othe wosuleleka sesisifo ekwanika nengcebiso ngelokuphepha usuleleko. Ngokwesifo xa umuntu enaso lalo msasazi siye uyahambisa into ngamandla. Yaye uba ngaba akakhange alifumane uncedo lwezempilo kwamsinyane angazibona zade asweleke. Siyabacebisa ke bonke abantu ukuthi bawabilise ngomzuzu owodwa okanye basebenzise ijiki ibleach leyasekhaya uthathe 20 liter wamanzi ufake iteaspoon yejiki ayimveni kwemizuzu e-30 lo manzi leyo ukulungele ukusela nokuwasebenzisa for ukupheka emakhaya. Kungenakulahlwa themba ngokutsho kaMnumzana Neti xa ubani ethe wosuleleka maninzi amathuba okunyangeka kwaye akuthathi ixesha lide ingazintsukwana ukuya kwiveki enye ukunyangeka kwaso xa ubani ethe wafumana unyango lwezempilo. Ngoku masichaphile izimvo zabantu ngelinqaku. Msasazi ayikubike ngokunana kubi kakhulu yabona lento lekholera ngoku iphinde yabuya yakhe yafika eminyakeni eyadlulayo. Kodwa ke into endinoyicebisa mna ebantwini mabakhe amanzi bawabilise bawayeke aphole phambi koba bawasebenzise. Ngithi wonke umuntu kubalulekile ukuthi ngemvuthi asebenzise imali kwamele ukuthi awabilise kuze ukuthi angagcini angena omlekhorela. Hey kulilisho msasazi ezifo ziyazenzela nje abakoti zibetha zibuyelele kodwa ke sesithembele kophezulu ilula le abantu mabawapheka amanzi okanye basebenzise ijiki. Yo iyaxhalabisa lento ifuna ukumelwa ngenyawo ndinewari kuba kulethu indawo amanzi anokuphuma epompeni emdaka and abantwana bazawusela ube ungamboni umntana. Icebo linye qha mandulo pha kwakuthiwa amanzi uba uke wawabilisa phambi koba uwasele uwabilise nje hayi ziphuma zonke intsholongwane nezifo ezikulo manzi la. Ukusinisa kweli khayele sijongene nalo ngoku mna ndiyawabilisa la manzi before ndiwasele. Bekufanele kudala ivaliwe imithombo yamanzi kula mandla urhulumente aqeshe imoto nabantu zithutha amanzi kwimimandla engachaphazelekanga.
Umfanekiso oshicilelweyo ojikeleza kumaqonga onxibelelwano ubonisa iBhayibhile nomnqamlezo zitshiswa kwingingqi owarthambo impuma koloni ivuse ingxoxo-mpikiswano etshisayo. Le video ibonisa iqela labantu benyevulela iBhayibhile njengencwadi kaSathana. Ezi ntshukumo zigxekwe kabukhali ziinkokheli zakwalizwi kunye norhulumente ungaboni ngasonye phakathi kwamakholwa namaqela enkolo kantu kungakhokelela kwimfazwe engenasiqalo. Lo mfanekiso ngamhlanga ubonakalisa igquba labantu lunyevulela lukwatshisa incwadi engcwele. Esi senzo asehlanga kakuhle ngakumbi kwabo balandela inkolo yobuKristu. Ukubona kwethu umsasazi sifumanise uba ngenxa yokuvela kwenkolo ngenkolo sifumanise uba ekuhlaleni deep down kwindawo esihlala kuzo ezilalini nasemalokishini kungakhona imfazwe eziqhubekayo zenkolo. Kule ivideo kubonakala indoda yimbi imile phambi kwabalandeli bayo inika umyalelo wokuba kutshiswe zonke iincwadi zamakoloniyale kuquka neBhayibhile nakakade. Aba bantu abazibiza ngokuba ngabalandeli benkolo kantu babanga ngelithi uninzi lecawa ingakumbi ezilandela ubuKristu nazo ziyaqhubeka zitshise amayeza amaxhwele neengubo azinxibayo ingakumbi xa elahla ubugqirha okanye ubungoma engena kwezobuKristu. So asishisanga iBhayibhile lodwa kepha sishise nazo zonke lezincwadi ezize with some colonizers here. Umlawuli weCamago Institute uProfessor Nokuzola Mndende umemelele ukuba kube khona unyamezelana nokuhloniphana phakathi kwamaqela emva bangemvaba. Makungabikho nkolo nobikho eliphini icala ethi thina uThixo simazi ngaphezu kwabanye okanye wena awumazi uThixo izapha kum ndizokuxelela ngoThixo. Usekela sihlalo wendlu wisomthetho kwiphondo empuma koloni umlibo Qhibushana uzigxiphe kabukhali izenzo zokunyevulelana nokwenyelisana phakathi kweenkonzo zemvaba ngemvaba. Sivakalisa umothuko wokunxunguphala nongonwabi izingxelo zokokuba kukho ukubukulana ungajongani kakuhle phakathi kwenkolo kweli phondo lempuma koloni ingakumbi ukutshiswa kweBhayibhile ezingcwele. Ukubukulwa nokucekelwa phansi kwabo bakholelwa kwinkolo yesintu nemveli. I-South African Council of Churches ikholwa ukuba nayiphi na inkolo okanye ibandla kufuneka lushumayele uxolo ubumbano khona kuze ungabikho unyevulelana nokuqhwaya udushe edlangalaleni. Ndinkululeko Nyembezo, Iindaba ze-SABC eMthatha. Umhlalutyi wezopolitiko nokwangumbhali uPrince Mashele uzamile ukucacisa izizathu zento ayibiza njengesivumelwano semali-mboleko phakathi kwakhe nenkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba. Isivumelwano semali-mboleko eyi-12.5 million randi sasisesokuncedisa uMashele ukuba abhale incwadi ethi The Outsider, The Unauthorized Biography emalunga nowayesakuba ngusodolophu waseRhawutini. Umhlalutyi wezopolitiko nokwangumbhali uPrince Mashele ebesoloko ethendi kumajelo endaba ngezityholo zokuthatha isinyobo ngakwinkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba ngelithi makabhale incwadi yakomenza ukuthi funqunqu noko kwezopolitiko. Le ncwadi nebizwa The Outsider, The Unauthorized Biography ityabule ngapha kwe-12 million yeerandi oba mayiqoqoshwe eze ipapashwe kwisithuba seminyaka emine. Mashele ke uthi le mali yayifuneka njengohlahlo lwabiwo-mali uqinisekisa kokuba le ncwadi iyapapashwa. I itemized the budget according to what would be required over a period of 4 years, year 1, year 2, year 3, year 4. And I took the budget to Herman. And Herman, the two of us entered into a loan agreement. By the way, it's a loan agreement, it's not a grant. I still need to repay Herman Mashaba, the loan agreement. So he accepted it. When he accepted it, that's where the 12.5 million comes from. Sithetha nje le ncwadi sele isusiwe ke kwishelifa zokuthengisa ngaba kwaJonathan Ball Publishers kulandela izingxelo zokuba uPrince Mashele uthathe isinyobo kuHerman Mashaba. Ngaxeshanye usihlalo kazolonke we-Action SA Michael Beaumont uthele iqela linolwazi ngesisivumelwano phakathi kuMashaba naye lo kaMashele. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Ibambela lenkulu baphathiswa kwaZulu-Natal uNomagugu Simelane ubhengeze utshintsho kwikhabhinethi yephondo okukulandela ukurhoxa kube ngumphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uAmanda Bani Mabhena ngo-April.
bese siphoqeleka ke ukuthi kube khona ilunga elisha esilifakayo ku-executive council. Kuleso sikhala ke bese sithatha ubaba uNkosi samfaka ukuthi abe uyena ozobamba isikhundla sokuthi abe u-MEC waka Human Settlement and Public Works. Sase sesicela udokotela uNtuthuko Mahlaba ukuthi kube uyena ozoba imember ye-executive council noma u-MEC ophethe laphana kwa sports, arts and culture. Ukanti kwalapha ezindabeni ikomishoni yamalungelo iCRL ithi kufuneka zithathelwe ingqalelo ulwimi zesintu kungakhokelisa ulwimi lwesingesi nolona lisetyenziswayo kunxibelelwano nokufundisa. Kodwa kuqala masithome umntwana evenkileni. Skokkend. Dis hoe inwoners van vereniging die toestand van die paaie in hul omgewing beskryf. Die baie slaggate kan volgens hulle selfs lewensgevaarlik wees. Boonop word hul voertuie soms ook hierdeur beskadig. Nou het twee gemeenskappe besluit om self 'n plan te maak. En 'n jong kunstenaar van Kimberley stel binnekort van sy kunswerke in Londen uit. Dis die week in fokus, kykstof wat saak maak. Vrydag aand om 9:30 op SABC 2. Kuleli viki ku-asikhulume let's talk. La eSouth Africa ayikho into kahulumeni engathi ihamba kahle. Corruption nengakhulu. Service yabona ke buye ka Sotho, service yabona yona. Banisokudisi. Uyafika sometimes esibhedlela bakutshela ukuthi imibheda ayikho. Why bakutshela ukuthi imibheda ayikho? Le government nje iyogcwele i-corruption kakhulu so nale appointment system yabo I don't know how it works but it really doesn't work as good as they say it works. Bukela uasikhulume let's talk njalo ngoLwesibili. Sinamkela kwakhona kwezindaba sibulise nokwabo basandla ukungena siniphathele izindaba zisiza ngqo kunqaphambili SABC1 kwikomkhulu leSABC eGauteng. Uyakwazi ukufumana izindaba kwikhasi lika YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Okanye make siphinde sijonge inqaku lethu lihamba phambili ngalenhlwa. Urhulumente uthi wenza ngako konke kusamandleni ukuthintela ukunwenwa kwesifo iCholera nesiqhamuke eHammanskraal kumantla ePitoli. Isebe lezempilo liqinisekise ngabantu abali-15 kuquka abantwana ababini ababhubhe ngenxa yesi sifo sizalwa ngamanzi eHammanskraal. Kusenjalo bathandathu abantu abaqinisekiswe njengabosulelwe iCholera kwiphondo iFreystata. Uyalunyukiswa mbukeli elinqaku lingaqulatha okunobuzaza. Esinye isiganeko esingaginyisa imathe sothuse abahlali baseNkomazi eMpumalanga. Umama oneminyaka engama-22 ushiywe tyakatyiwe ngowayisaya kuba liqabane lakhe emva kokuxutha umntwana wabo benonyaka ze wambulala ngongenalusini. Sibini besinoxambuliswano olwenze owasetyhini aphelise ubudlelwane kwiinyanga ezimbini ezidlulileyo. Esi siganeko sesibini kule ngingqi yaseNkomazi. Yobunqanyulwe ngesaquphe esisike emathunjini kutyholwa ukuba indoda eneminyaka engama-30 nobesaya kuba liqabane lika-Angel Madukane yaye engutata womntwana ongasekhoyo ungene kwigumbi uMadukane nosana lwakhe elinonyaka neenyanga ezintathu bebelele kulo. Uxuthe umntwana utata wambethekisa phantsi izihlandlo ngezihlandlo ehlukanisa umphefumlo nenyama ngoko nangoko. Abahlali bamhlasele de kwangenelela abakwantsasana. Umama onhliziyo ilihlwili uvakalise ngelithi wayishiya le ndoda kwiinyanga ezidlulileyo nanjengoko wayembetha esiqwini ngokungenalusini. Le ndlezana imemelele itarhuzisela ubulungisa. I can't believe it's happened. I can't. How come? He said he loves his child. But then why? Why didn't he kill me? Why? Amaphaphu aphezulu kubahlali lengxokolo. As a community we feel very devastated because this is something that is not usual to happen. Ngokokutsho kwamapolisa zithande ukwanda iziganeko ezikumila kunje kule ngingqi yaseNkomazi ukanti ityala lobulungisa livuliwe. Police are investigating a murder case following the brutal murder of a 1-year-old allegedly by the father of the child. The incident happened on Monday around 10 a.m.
Umkhanelwa ubalekiselwe esibhedlele kunjalo nje uphansi kweliso labakwantsasana. Uyabongoza umama womntwana ongasekhoyo abanobuntu bamncede ekungcwabeni usana lwakhe. Kuthe xibilili kubaqhubi bemoto eDurban ngenxa yokuvulwa kwakhona kweofisi yeziqinisekiso zokuqhuba imoto. Le ofisi egqithisa inkonzo kwimoto ezifika ku-700,000 ngenyanga ibivaliwe ngenxa yeziphene kulwakhiwo kwiminyaka emibini edlulileyo. Kuvakaliswa ukuba oku kuthe kwabangela usilelo nemigca emide yabantu kwiofisi zeziqinisekiso kwesi sixeko, nto leyo ibinxunguphalisa abaqhubi. Ibhilidi elise Morningside lapha eThekwini belisetshenziswa umnyango wezokuthutha lapha KwaZulu-Natal, nalapho khona ke izakhamuzi bezivuselela khona ke amalayisensi ezimoto. Kepha ke lahlonzwa njengelingaphephile labe seliyavalwa okwesikhashana. Namhlanje kuvulwe ke amahhovisi esikhashana nabize ke umnyango wezokuthutha imali elinganiselwa ke ku-13 million wamarandi. Lama ofisi kuthiwa ke azoqala ukusebenza mhla lulunye kuJune. Lesinqumo basamukele ke ngoelethu abasembonini yezokuthutha. Abantu bazokwazi ukuthi belicense imoto ngesikhathi, abantu bazokwazi ukuthi konke okuphathelene neregistration yemoto bakwazi ukuthi bakwenze. Umnyango uwenze into engazi ukuthi singayibonga sithini. Kusenjalo umnyango wezokuthutha esifundazweni ke uhlongoza ukuguqula ke indlela ama number plate ke ezimoto abhalwe ngayo. Njengamanje ke ama-number plate ezimoto zalapha KwaZulu-Natal atshengisa ke indawo noma ke amadolobha imoto ezabhaliswa ngaphansi kwawo. Sifuna usishintshe ukuthi kube khona whatever alphabet engeke isho any meaning ukuthi usuka kulowo ndawo leyo, bese kuba inamba bese iyasho ukuthi iKZN. Isinqumo ke ngalesiphakamiso kulindeleke ukuthi sithathwe maduze. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC. ngiseThekwini. Ixesha lolwaluko lwasebusika sele luqalile eMpuma Koloni. Yayisebe lezobambiswano kurhulumente nemiba yemveli kweliphondo libambisene nesebe lezempilo nelezemfundo ukuqinisekisa ukhuseleko kwinkqubo zolwaluko. Kwixesha lolwaluko elidlulileyo lwehlobo ababengenile abangama-21 basweleka ngenxa yokungakhathalelwa kuquka ingcibi ezingawenzi kakuhle umsebenzi nokungalandeleki kwemigaqo. Abazali neengcibi ekulandeleni imigaqo ezempilo kububeka esichengeni ubomi babakhwetha. Kulwaluko lobusika, isebe lezempilo nesebe lezemfundo zixwale emswaneni ukuqinisekisa imigaqo nkqubo ekwiqondo eliphezulu nezawuqinisekisa ulwaluko olukhuselekileyo. Abazakoluka kunyanzelekile bahambe baqale kwiindawo zokutesta for into kokubana bakulungela baba ngokoluka ngokusempilweni nangokusemzimbeni. Isithili OR Tambo sesona sehlelwe sisithwakumbe sokuswelekelwa ngabakhwetha, kodwa basemagunyeni bathi oku kuzawutshintsha ukusukela ngoku kubheka phambili. Ndingatsho ke kuba bendikho sisebenza sisiya ezikolweni sisiya kumakomkhulu ngenjongo zokuxhobisa ukuqala emzalini ukuya kunkosi ukuya emntwaneni nabo bonke abantu abangabathatha inxaxheba kwelisiko. Abazali bathi imigaqo bekiweyo ilula kwaye ayinazithintelo. Ndinethemba tata ukuba urhulumente imiqathango ayibekileyo iyasincedisa singabazali for ukolusa abantwana bethu. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Ikomishoni yamalungelo iCRL ithi ukunqongophala kwezixhobo kumasebe esizwe nakumaphondo kubangela ukuba ulwimi lwesiNgesi lube lolona lusetyenziswayo kunxibelelwano nokufundisa, nalapho iilwimi zesintu zigqibela zinganikwa ngqwalasela. Unjingalwazi David Musoma nokwayintloko yekomishoni ukhupha ingxelo yophando ngeelwimi zesintu eRhawutini namhlanje. Utshwa kwemali engamaphepha entsha yibhanki enguvimba yoMzantsi Afrika kutshanje kubonakalise ilwimi zesintu. Oku kuthe kwavusa ingxoxo emandla phakathi kwamalungu esizwe samaTsonga malunga nobhelo kwimali eyi-R10. There are deficiencies, especially with regard to the establishment of the Practitioners' Council, which is important in terms of the oversight that is necessary. But if you look at the exhibitions in terms of the brochures they gave to us, the translations that they have made, there are efforts being made to make sure that communities have access
in terms of communication, in terms of information that they require. But it's a matter that must continue to be built as such. But that does not mean government has failed as far as this report goes. Ukulungisa le meko ikomishoni ithi amaziko emfundo ephakamileyo akhuthaza iilwimi ezisemthethweni kufuneka abonelelwe ngenkxaso-mali kwaye iilwimi zengingqi kufuneka zenziwe ngokusemthethweni kwiingingqi zazo. The Department of Education should start identifying a pool of future teachers and prepare them to teach children maths, science and technology in their mother tongue in response to the fourth industrial revolution. Ikomishoni ithi iza kugxininisa ukuze iilwimi zesintu zibekwe phambili. Abadlali bezikamagebhula bafunge ngelithi bazakula kube mdakisali xa bezilolongela umdlalo wamagqibela kankqoyi ye-Nedbank Cup oza kudlalwa ngomgqibelo. I-Orlando Pirates ithenjiwe kuba iza kuyibetha iSekhukhuné United. Ezinqwenqwe zaseSoweto zixelesha indebe yesibini kule season emva kokuphakamisa indebe ye-MTN 8 ngoNovemba wanyakenye. I-Orlando Pirates azimiselanga ukuyekelela mxakatho phambi kwefinal yendebe yeNedbank neSekhukhuné United kumabala eLoftus Versfeld ngokuhlokwa ngomgqibelo. Eliqela kulonyaka libhiyozela kufinca iminyaka engama-85 labakho abadlali bazimisele kungaliphoxe iqela. The 2018 final, I believe the team played really well. We gave it our all, but at the end of the day it wasn't meant to be, and sometimes it is what it is. You can't change that, But coming into this final, I mean, look, we have an opportunity to rectify that. We have an opportunity to play another final with this group. Abadlali basemfuthweni ukubuya nendebe yesibini yeseason. Since I've set foot in this club, there's been no complacency. There's no room for complacency. You're representing a big brand with a big following, and the people of this club deserve our hard work and our efforts. iPirates iza kudlala kwi-Champions League kwisizini ezayo emva kokugqiba kwindawo yesibini kwi-DStv Premiership okukuthetha ukuba iSekhukhuné United iza kudlala kwindebe ye-CAF Confederation kwisizini ezayo nokuba iziphumo ziye zathini ngomgqibelo. Ngaloo ndlela siwuqonqothile uvimba wangokuhlwanje. Sibulele amawethu ngokusibuleka indlebe besuku benza. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ndingatsho ndithi akho mvula zilindelekileyo ngokuhlanje kodwa ke limathumbantaka kwiindawo ezikwimpuma yelizwe ngomsoke mbukeli sabona into yoba nakhona akho kwamvula ezilindelekileyo kodwa zikhona zazibhaxuza enkungu ezilindelekileyo uqala phaya eGauteng konyukela ePulukwane kumimandla esentshona khona la msingo moya obandayo xa ninaze phaa kumzantsi ntshona welizwe udala ke ezantshizane ezithe qane ezithe xhaxhe phaa kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko lithande uba lihle izulu ngeshumi phaa eKapa lodumo sisibhozo nje phaa eVostile naseFrederick ngelixa ingu-11 degrees Celsius phaya eSpringbok xa sijonga phaya ko-Uppington nakhona noko amaqondo asephantsi ngesixhenxe ngokunjalo naphaya koBhobhofolo kwimimandla esempuma mbukeli ndingatsho nakhona ndithi noko kuthande ukubanda kwiindawo ezininzi ezisempuma koloni sambona kaloku la 4 degrees Celsius phaya eKomani kaLadokhwe kuya kuthi ga phaya eRhafu kodwa kaphinda athathisa amaqondo ngo-11 degrees phaya eMonti ko-Amalinda phaya ku-13 omhle eThekwini kanti ke phaya eRichards Bay nakoMbangeni phaya silindele u-15 degrees Celsius kuyabanda eGauteng ngokuhlwanje ngesixhenxe kodwa ke kufudumele phaya koMusina ngo-17 degrees Celsius ngomso ke mbukeli kuthande ukuba bubanda phaya eKapa lodumo ngo-18 degrees Celsius kanti ke ngu-20 nje omhle phaya eVostile kufudumele kakhulu ngamashumi-30 e-Uppington ngelixa silindele u-27 phaya eVryburg ngokunjalo naseliphalale kuya kuqhina eMusina eKomani ngu-23 kanti ke phaya eKaladokhwe kufudumele
ngo-28 ngokunjalo napha eRhafu. Emakhanda ke mbukeli kuthande ukuba buphola ngo-23 degrees Celsius, kanti ke napha eGqeberha silindele imozulu epholileyo ngo-22, ngelixa ingu-24 phaya koMbuqe eMthatha phaya, ngokunjalo naseSajonisi lihlizulu mbukeli ngo-26 phaya eMgungundlovu, kanti ke phaya koVerulem nakoPhoenix eThekwini phaya silindele imozulu efudumeleyo ngo-25. Maniphela emehlweni nisanentliziyweni kamnandi mawethu.